di channel YouTube aku, Mbok Kijana Wan An. Wan Chao An. Wan Chao An. Oke, teman-teman, hari ini aku mau mukbang makan sayap bebek. Bebek. Hewan jauh kuak. Ini jauh bebek. Bebek. Tuh. Cekel jauh semak nih. Cekel. Ceker. Cekel cicak. Ceker. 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 Tuh. Ceker petik. Cicak. Ceker petik. Ceker petik. Oke. Kita mau makan apa? Kita mau makan Yaya. Yaya. Bebek. Yaya di luar. Sekarang kita makan bebek. Oke. Yaya. Bebek. Bebek. Jangan jang Oke. Ini adalah bebek. Oke. Terlilap. Bukan terlilap. Hah, bawa cuci. Hah. Nyami. Rasanya, wah. Sangat enak, teman-teman. Pedas, asin, gurih. Gurih. Rasanya sangat mantul. Ini saya bebek ya teman-teman ya. Bumbunya pedas, benar-benar enak ini. Enggak bau ya. Itu cuma pet. Cidu. Tapi masih pang jeli. Orang yang kata pian jauh jauh dah. Oke. Rasanya nyami-nyami. Ini sangat enak, teman-teman. Tuh, ini jadah hal cina. Tuh ya. Ini kacangnya lama teman-teman enak banget. Ini bawa nanti jam mai dah. Fujita. Gue很喜欢这个ya ya sih cek. Oh iya sih. Si lo kan ya ya, gue suka ya ya. Ya. Si lo ini enggak enak sih. Gue suka jauh jauh sih. Mantul banget teman-teman. Bagi yang pencinta balungan, ini sangat mantap sekali. Rasanya menggelegar. Itu benar-benar rasa sangat menyukai. Dan juga tidak akan kandang, cair-cair. 然后吃起来它的皮有 QQ 的，对，有时候很干，很不好吃，有的干干的，或者有的还有臭臭的味道，臭臭的味道，那是安安真的喜欢的味道，那是安安喜欢的，臭臭的味道。Sampai bersih teman-teman. Lihat. Bersih. Engkau gua tuh suka makan tulang. Tuh ya. Engkau makan de tuh bersih. Oh, gua belum bersih. Tuh deh, gua udah bersih ha. Tuh ya. Harus yang bersih karena enak. Tuh, yang dua. Dan连中间的肉啊，味道都有渗进去。对啊。小心你的牙齿哦。
但是看医生就麻烦咯、哦、那医生病变压没有压制，对啊，等下空不是骨头断是压牙齿断了看怎么问。 Hello。 嗯，嗯，真的好吃呢，那吃对不对？嗯，嗯，嗯，这家的卤味可以给他100分了。嗯，可以，可以哈。嗯嗯。吃光光啦！你不渣。姐姐，不行，好像是干预。阿美，不行，抽一下。看不到，好，想吃鸡脚，我们吃鸡脚，耶、yeah ，嗯 ，OK， 哎、欸，我今天去楼下面买鸡脚，家那个老板拿给我的时候，他还跟我讲说，我的鸡脚没有得糖尿病。他说鸡甲里面没有一颗一颗的。对对对对、啊、我第一次听他说我的鸡甲很漂亮，没有得糖尿病。啊，不能再说、哦、嗯，吃一个就好、啊、真的真的真的，我没有骗你。嗯，再好吃也要收起来哦。对。我出来了。如果你喜欢这个，那天我那天想买嘛，一百块吃一大盘这样子、嗯，我怕你不爱吃。哦，我很喜欢这个哦，煮那个很辣很辣，应该很好吃，很好吃，最好吃。嗯嗯，很好吃。我是想这样子，可是怕你不爱吃这个。才印尼那个叫 checker merchon， 太难了。没有 checker merchon， checker merchon merchon， 他问有没有二，有啊二啊，可是没有。rambutan， 没有，对，没有。嗯，你的你二会不会？不会。真的吗？我不会，他应该也不会。会吧？我以前最常做事就是买这个，跟我的朋友啊，嗯，一起呀、啊，一起吃，一起聊天。嗯，我以前在那个都。这个我买那个嘛，自己煮。我们都去买。很辣，很辣，很辣，很辣。你看，来，我们要丢到外面去吗？没有没有，丢到垃圾桶就好啊。等一下，肉，肉肉马上进攻啊！等一下，等一下，等一下。我们拿那个。OK， teman-teman， hari ini kita habis makan。吃完啦。Saya bebek sama。Ceker ayam， 那安阳，安阳我听过，安阳是安阳就是鸡，对，安阳是鸡啊，沙阳是爱，我很爱你，沙阳干母啊，因为我们家的汪姐也会说
ayam. Nah, teman-teman ini temanku orang Taiwan, kita kerja bareng. Ninja sama Mingce. Ninja sama Kiki. Kiki lah. Lu kayak jin. Benar Gigi bin kuku kuku. Ben ini Mingce sa Kiki. Kuku kuku. Oke teman-teman, kita udah makan kenyang. Saatnya kita mau mandi ya teman-teman. Kita baru pulang kerja, capek sekali hari ini. Besok lebih capek lagi. Minten, momen sehen mang sebesok. Dah, minten mau cuci mang toh. Ya, besok gedung bawah full, gedung sini full. Terus yang makan malam juga banyak. Ada yang buffet. Jadi besok kita super-super sibuk teman-teman. So yi, woman jin den eating zhe hen de dong xi, ming den zao dian shui jia cai you li qi. Oke. Nah, ini temanku orang Taiwan, beliau sangat baik, sabar, penyayang. Yang pastinya dia enak untuk diajak bercanda. Tibite. Ni xi huan gan wo zhe pang you ma? Xi huan? Yeah. Ya, ni hui qi yin ni ma? Hao? Hao, ji wo de di fang. Hao, ni hui qi gen ni hui qi. Hao? Wo gen zao zao yi shan. Wo gen zao zao dou na ge le, ai ge shang ni de, dou gen zhe ni de. Ke yi ya. Orangnya sangat baik hati teman-teman. Mudah-mudahan pertemanan kita nanti sampai kapan pun ya teman-teman. Alhamdulillah kalau kita punya teman orang baik, kukuku. Kiki, oke, kuku, kiki, bye bye, bye bye, terima kasih teman.